tana te puoro, ehara i te reo tangata, engari ko te reo kē o te, o te orooro, o ngā taonga orooro e mihi ake ana ki te hunga wairua. Otirā anō rā ko ngā tama tāne a Hāpai Rākau, ana kua puta e whakatata atu ana ara ki te, ki te unga te waka eke mai nei. Kei muri ai o i a rātou ko ngā wāhine e mau rākau ana noki, ana ko, ko rātou tēnei, ā, he whakatau nei, oti anō e tuku nei i te rau o te mihi o te rākau, ana ki te tini ki te ngano kua rere wēnei mai ai, ana ki roto i a Taranaki tūturu, Taranaki tūturu tonu, ana, ka kite atu rā tātou ko ngā tāne, ko tā rātou pātai, ana e pātai atu ana e te wānui o te anō e te hunga whakaeke, ko wai koutou? Ko wai koutou, he aha tā koutou take i ara mai? Ko tū koe rānei, ko rongo koe rānei? Ā, oti anō i te mea ki te pānekeneke, ki te pānukunuku mai, arā, ko te hunga whakaeke, arā, ko riro mā te rongomau me te rangimārie o ngā rākau a ngā wāhine rātou, ā, i tō rātou e whakatau ki runga i a marae kāinga. Ko te rongo ki runga ki te papa e takoto nei i tātou mā. Kei te rongo ake i te reo pōuri a te tama wahine e puorooro nei tōna reo. Ana e whakamiria ana te kawa o te āhua, e whakamiria atu ana te ati tupua, te ati tohutohu, e whakamiria ake ana hoki oti anō ki te ati kiko, kikokiko, kua rarau pēnei mai ai. E tari tika pakau ake ana ki ngā mate huhua, ā, e kawea mai nei e te hunga whakaeke ki ngā mate huhua o tēnei kāinga tonu. Oti anō te iwi mea whakawhiti ka tika ki te pō. Oreatia ake te iwi, tēnā mai koutou katoa, arā kua tūhono mai nei ki tēnei pāpāhotanga, ā, ote anō o tēnei o ngā kaupapa e kīia nei Taranaki Tū Mai, tū mai, tū mai, tū mai rā. Ā, kua eke mai ngā iwi e whitu, ā, me ngā karangarangatanga, ā, ki roto tonu i te riu o te rohe o, ā, Taranaki Tūturu. Arā, ki runga ki Opunake, ana ki tēnei o ngā kura kaupapa e ngunguru nei, e ngunguru nei. Heoti anō, kei te pai ko te wāhanga ki tēnei wā, ā, ki te taki noho a te ngā waka eke. Kei te taki noho rātou ki roto ki tēnei ā, o ngā teneti. Ko te kawa o ki Ōrongo, koirā i whakatūria ai ko te teneti hei wā i noo, arā mō te iwi kare, kare e kawea ana ngā pōuri otirā nō ngā whakatau rānei ki wao. Ā, ko tae ana ki te wā ka oati ki wao, ki runga o Parihaka ki ētehi atu marae i te wā kua kī rawa atu, e kore kā te tangata ki te uru atu ki te tēneti, ki te ware rānei. Otirā anō, ā, kia hoki mai anō ki te kaupapa nei, ā, ana ki te take noo a te unga whakaeke mai ki runga ki tēnei kaupapa, ā, ka nui, ā, te koange o te ngākau i te, ā, nui o te tangata kei tonga ōna rau, ā, te ara mai nei, Ngāti Ruanui kei te kite atu i a rātou, ā, kei te kite atu hoki i a Ngāruaine, Ngāruaine Rangiranga nei, Ā, kei konei a Te Āti Awa, ā, Ngāti Mutunga, Ngāti Maru, Ngāti Tamaoki, ā, kua rarau pai mai, ā, ki te kaupapa karanga o te wā, arā, Taranaki tū mai e tū ake nei. Arā, ngā mihi, ā, ki roto i a tātou o tēnei wā. Otirā, nō ka pai, muia ana, ā, Te marae Ngāti Rua nei kua tatū mai i tēnei wā. Nē, ka pai, ka pai e te iwi, ā, e ātaahua te rangi, e ātaahua te wāhanga ki te heke mai. Nā te nui o te tangata ka āta haere, ka āta kimi tūru. Ā, ērā āhuatanga. Otirā anō kia mauiti atu au. Ko te pae ki te kawa o konei e tātai mā, ko te au kāinga tuatahi ka tū rātou ki te whakatau. Tokorua ngā kaikōrero, ā, ka tae ka whiuareretia ko te mauri kōrero, ā, ki te hunga, ā, kua tau mai. Ka mutu ana tēnā, ka rere atu te iwi nui, ana ki te kai. Ka mutu ana te kai, ā, hoki anō, ko te wā i ki reira, ā, ka tatari kia tū te wānanga. Nā, ko ngā, ngā wānanga nei, i ngā wā ka tū a Tūmai Taranaki, ko ngā wānanga nei, e kōrero ana te hau kāinga mō ngā kawa tikanga hītori o tō rātou ake rohe. Kia mōhio ai ērā atu o Taranaki Anei ngā kōrero tupuna, anei ngā kōrero tuku iho o tēnei o ngā rohe. Nō reira, ka mihi ake ana ki te āhuatanga o ngā whakaritenga. Ia te wā ka tū a Taranaki Tū Mai, koira te te mahi te rangi tuatahi he whakatau, ka mutu, ka rere atu ki te āhuatanga ana ki te kai, ana ki te wānanga. Muri mai, o i roto i taua āhuatanga rā, kātahi ka marere atu, ka puta atu ngā kaitākaro ki te tākaro ā rātou kēmu. Ā ētehi wā, ā, ka tīmata te wānanga, kua tīmata hoki ētehi o ngā tākaro, kua tīmata ētehi o ngā tākaro. Nō reira, koia rā tēnei te āhuatanga ki tēnei rā. Āpōpō, he rangi tākaro te mahi. He rangi tākaro. Ngā tākaro pēnei te rīki, te netipōro. Engari mō te ūnga me kī a taipa ake, arā ko te mahi kāri, ērā āhuatanga katoa. Nō reira, tēnei rangi, ā, whakatau, tēnei rangi, he wānanga, tēnei rangi, Tākaro. Engari, hei apopo, tākaro te mahi katoa. Ka tūpeke atu ai au ki te Rātapu, tīmata i te waru karaka ko te kapa aka. He mahi kapa aka. Kua tū ngā iwi nei ki te kapa aka. Ētehi he ngahau, ētehi he whakataetae. Nana, kātahi ko tētehi kēmu, taku mōio, ā muri mai o te poututanga o te rā, o te Rātapu, tēnei kēmu he whakamātautau i ngā iwi, ā, mō ngā kōrero ka puta i te wānanga nei. Ā, titi atu kōrero mō te wānanga, he wānanga anō, he wānanga anō, ā, kei te haere, e rua ngā wānanga i te wā kotahi. Ko tētehi kei konei, kei Tangaroa, kei te haere mātou i te reo ipurangi o, o Te Korimako ki tērā, and tētehi atu wānanga ka tū, Ara ki roto o Te Iti o ngā Wai, te o Te Iti o ngā Wai i whenua o roto nei, nō reira kore te tīrerekētanga. Engari ka pai, pai mārire ki a tātou e te iwi e, a Taranaki tū mai, e tū mai nei, otiia ana ko Te Korimako o Taranaki tō koutou pou reo irirangi Māori tēnei e tū nei, ko au tēnei ko Rauru Broughton. E kōrero atu ana ki a koutou i roto i tēnei wā. Kua puta te reo o pōhiri a te tama wahine e te iwi ka whakamiti atu ki te whakatau. Tangata e whakahuihui nei ngā kura, ngā kura i huna, ngā kura ka wākina. Kia rarau mai tātou tēnei pākau o Te Ika-a-Māui. Nei kaunahi nui e, Kia tū torotika mai rā Taranaki, Taranaki koikoi te wā iti nei e. Korōria ki te Atua i runga rawa. Maungārongo ki runga i te mata o te whenua, whakaaro pai ki te tangata, tīhei, mauri ora. Tīhei, mauri ora i roto i tēnei tō tātou nei kaupapa o Taranaki tū mai. Whakatau mai koutou, whakatau mai, whakatau mai, whakatau mai. I tēnei wā, ka hoki ngā mahara ki a rātou kua rūpeke atu. I tēnei wā ka tiro ake ki ngā kawe mate, arā, Lola, ko tātou nei pāpā, a, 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 a Uncle Buddy, me, me, me rātou mā, ka hoki ngā mahara, ka hoki ngā mahara. Tēnei rangi, ā, ka miaki tēnei ki a koutou, ngā rehene, ā, ka whakaeke mai tō tātou nei pāpā, Uncle Henry, ki runga tō tātou nei marae kei Waiokura. Nō reira, ka tangi ake, ka tangi ake, ka tangi ake. Koia anō, ka whakaaro ake ki tō tātou nei kuia kei roto te tira, ā, mō te wehenga o tōna hoa rangatira, a, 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 a te pāpā Stan i roto i ngā marama kua taha ake nei. Ā, whakapau kaha ia. A Te Atiawa, ahakoa whanau Apanui ia, a Mātaatua waka. Nō reira, moe mai rā. Moe mai rā, moe mai rā. Hoi anō, koutou rā ngā mate, koutou rā, ā, haere koutou ki tērā taha o te rae, tatari ai mō ngā ringa morimori o tō tātou nei kaihanga. Oti atu ki tērā, hoi anō, Whakatau mai koutou, arā, ngā waka e rua, e toru, ā, ki runga te kaupapa o te namu. Te namu. Te wāhi i tae ai, arā, te kaihau mā i roto i tērā atu rautau, ā, tīmata kōkiri ai ki tō tātou nei pā tūwatawata, kore e taea. Hoki ai rātou ki, ki a Waikato, te tau ā muri, hoki mai a Te Wherowhero, ā, ki Ōrangituapeka. Kua oti ai te kaupapa o te pakanga ki reira. Kua oti ai. Ā, nā tō tātou nei rangatira ki konei, Matakātia, ā, me, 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 ā, ngā, Ngāruahinerangi, ā, koina. Hoi anō i tēnei wā, ka whakaaro ake ki tō tātou nei Kīngitanga. Ā, tūheitia. Potatau Te Wherowhero te tuawhitu, ōna kupu, ōna ōhaki ki a tātou. Me ora Māori ai ia rā, ia rā, ia rā. Koinā tātou i roto i tēnei tō tātou nei kaupapa waka hirahira i tēnei rā. Haere tonu ki te koroneihana o tōna tamāhine, ngā wai hono i te pō, Potatau Te Wherowhero te tuawaru, arā, tōna kupu ki te motu. Arā, mana motuhake ai tō reo. Kia rere ai tō tātou nei reo i roto i tēnei tō tātou nei kaupapa, ā, mana motuhake ai hoki tō hītori. Ā, whakatau mai nei ki ngā kōrero o Te Namu, Ngāti Tamarongo, ā, Te Matakātia. Mana motuhake ai hoki, arā, tō hauora, ā, pakiri haere tō tinana i roto i ēnei kēmu, ā, koutou rā, ā, me tūtū te pūehu mō tēnā, mana motuhake ai, arā, te pā harakeke, nō reira, kaupapa whānau tēnā. Tino rangatiratanga ai tō taiao. Koinā ngā kupu o tō tātou nei Ariki nui ki a tātou, anei tātou, Ngāi Māori, i roto i tēnei tō tātou nei kaupapa. Nō reira i roto i tērā, koutou rā, whakatau mai, whakatau mai, whakatau mai. Nō reira, ka mihi ake, kia ora huihui tātou katoa. Nō reira, koutou rā, kua tutū mai nei i rona te karanga o tēnei rā, ā, kua wāhi a te 18, 19, ā, ngā rā o Parihaka, ki matatanga o te marama, ā, ko te pāhuatanga tēnā. Te wā i tae mai ngā hōia ki runga tō tātou nei marae, ā, 1700 tangata e mau pū ana ki runga tō tātou nei marae. Nō reira koutou rā, ngā morehu, ā, whakatau mai, whakatau mai, whakatau mai. Ko hea, ko hea tērā maunga e tū mai rā me Koe ko Taranaki, Nunuku mai, Neke mai, I taku tauaro kikini ai e ha. Maha ke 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 noa ke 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 noa, Ki taku tauaro kikini ai e ha. Tō tātou kuru raparapa. Nukuhia atu rā ki Pukeariki, ka whakaoatitia ki te Atua. Tīkina mai i a Ruanui e Rauru, ka whakaarahia mai, ko kūmea mai te waka ko Taiporohēnui. Ka whakairihia te hinu tapu ki runga ki ngā whata. Ka whakatūria ngā pou, ko Okurukuru ki raro ko Taipakea ki runga. Ka whakatūria ngā pou e Te Ati Awa, ko Waitaha, ko ngā kai o roto, he pupuru whenua. Poua rā te pou a Maruwhakatare, he rua taua Taranaki, he ahi to Tahurangi. Inā te ahi, te ahi tūrama, a ō tātou mātua tūpuna, whakakaupapahia nei ki roto i tō tātou kaupapa o Taranaki Tū Mai. Kia mataara, kia matahītauā, kia tūtakarerewa. Haramai! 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 E Papa Hēnare! Takoto mai. Takoto. Tēnei tātou e piki nei ki runga i a Raihiri Tangiroa, kia kai hika taramāmanga, kia ariki au iho, kia rangi kekero, kia rangi tōtohu. Ko nā waka urumata, urumate, haere. Unuhia atu ai e te wehe o Tipua, koia Tangaroa, unuhia. Ka kueki atu ki a tātou. He rangi mokopuna tēnei. Kaua ko tō tama nui te rā. Engari, ko tēnei rā. Kei te whakaminenga e runga e raro, e tai tapiki mai. Tēnei o koutou nā whanaunga. A tukuna atu nei i te ringa, atawhai. Kia kōtuituia, kia herea tātou i a tātou. Kia pupuru rā i ngā ōhākī a ō tātou tūpuna. Taranaki maunga, he aha te kōrero? Pou herenga waka, pou herenga tangata, pou herenga kaupapa. Taranaki matarau, tū mai rā, whakakotahi i a tātou. Tēnei te kōtahitanga i whakakaupapahia nei e tātou. Nau mai! Nau mai! He rau! E ōku tuakana. Tangata takatango whakaahua i kō. E rua kere. E kore koe e ngaro i a. Ngāti Pae. Te Ati Awa. Ngāti Maru. Ngā Rauru. Ngāti Ruanui. Ngā Ruahinerangi. Ngāti Mutu. Whakarongo ake koe, oh, tērā pea. Nā koe e Jamie. Nau mai ki tō rahi. Nau mai ki tō rahi. Ko koe ki konā, ko au ki konei, ko tāua, tāua. E poi. Wā. Tō tātou kura, Tamarongo, e kaumātua o ngā kura. Arā, ngā kōhatu o te hui i te puna waihanga i Parihaka. Tō tātou tohunga, ko Kāira Kōhatu a Barry, ka toʻe ki a Te Rū. Engari kāre mau te whakairo ki roto i a Pariaka i tērā wā. Ko te kōrero a Te Uru, tēnā, kawea mai ki konei. Tēnā kōhatu e tūtū mai rā, hokina mahara ki tō tātou pāpā, ki a. Mea atu au ki a Wharekapo tonu iho taku kōrero. Engari ka kitau i a koutou, ka uru mai te wana, ka harikoa ki roto. Te kite e ōku whanaunga, e noho tahi nei me tātou. I a tātou. I roto i te kaupapa o te hari me te koa. Taranaki tū mai tō pārekareka hoki. Piri mai ki taku ngākau hei whakamahana i a au. Kei kitaina tamariki tō tātou kotahitanga i ēnei rā. Tā te hākinakina, tāna anō kaupapa. Tā tātou pupuru tikanga e ora ake nei, āke, āke, āke. Tēnā koutou, tēnā koutou, kia rauuhi mai tātou katoa he wai. Hoi kia mau! Hoi kia mau! Hoi kia mau! Taupatupātū, taupatupātū! Taupatupātū, taupatupātū! Taupatupātū, taupatupātū! E rere rā, e rere rā te motu nei ki roto ko ia o Parihakana tohu rā e whakahaere mai ngā tikanga i tere paepae ai te motu nei tō pikitanga kei te pūrepo tō rerekētanga kei toroa nui ki a whakarongo koe ki te reka mai o te kōrero hei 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 Mātau tonu au ki a koe tohu e te ngākau makapuke tonu me aha ia rā e Mahuru e ko te hau kaweru whakamomotu e piupiu ana kei te uru e kei te tonga ka haramai ki roto tako harihari hei hei hei. Tōia Aotea Tapatū ki te moana mā wai e tō mā te whakarongo ake. Whakarongo ake ana au e Tārawa e Nuku e Tārawa e Ranginumia teina nau mai nau mai rā e Tāne. Ka koutou e i te awaroa i piko, i witi, kia mātakitakina tāu e te tini e te mano nāku koe te tiki i te wao tūnui o Tāne. Mīroi e Tāne koakoa e Tāne rangau, e Tāne takoto ana te rango i tātai. Kei māku ko te kete ārongorongo e pākia mai nei. E te kōmurimuri au nō runga ana mai o wai i i o wai a a. Kei reira te ringa Aotea, ko tōna tangata, ko Turi, ko Kauika. He rongo whakairi ake ki runga turuturu o Utiwaka maua kia tīna. Aungie ui e. Tāuriuri kau ana ki te waka rongo kei ia te aua mai o te kōrero. Me ui ake ki pō nui, ki pō roa, ki pō oti atu. Kei te taumata o mate. Hoki wairua mai. Hoki wairua mai ra ki o kaupapa, Taranaki tū mai, e wākina mai ra, e wākina mai ra. Ana, tāuri kau atu rā ki te tangata matua o te whakapono ki a koe e Koro Hēnare. Tēnei a Rauru ki tai i te okinga māra i a koe i te tongi kōrero o ngā rauru kītai. I a koe koutou katoa e puritia nei i te whakapono mō tātou tēnāinei. Kia takitaki aere rā i te papa a kui mā, a koro mā, i runga i ngā wawata nunui. Nō reira e koro, koutou ngā mate uua. Tēnei ngā mate uua o Ngā Rauru Tītai kua tōia mai rā ki runga i a koutou katoa. Kia wakanui rā i ō koutou kōrero kua ora ia mai rā ana ki runga i tēnei rangi. Nō reira e ngā mate, aere, aere, wakanga. A kāti ake i te pō nau mai te ao, a tēnei te kaupapa Taranaki tū mai karanga mai. A karanga mai rā, ana ki tēnei a Aotea tēnei a Paitonoa, kua utaina mai ra ki runga i a koutou katoa. E one tautoko hoki ra a i nga pakanga o Tauito. Kei te tangi otuotu nei ana i a tatou katoa i a Taranaki. Otiro he pakanga kei ta haere i tenei o nga rangi me te wikene. Nā reira, ko te wanaungatanga te mea nui. Nā reira, kāre e toa roa e kumea roa i ngā kupu kōrero, tēnei aku waewae, ana, kua reri nei mō te pātiki o te haupōro, tae noa i te whiua i te taki. Tēnei a Ngā Rauru e maranga nei, e hono nei ki tō tātou nei Uri nui, uri maha, Taranaki tū mai, tēnei te reo iere ana tīmata i Pamatangi rere ki ngā wai e rua, Ihupuku, Pireinu, Piraunui, kua tau, kua tau, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā koutou katoa. Turuturu o uti whakamaua kia tīna. Tīna. Haumi e ui e. Kai. A kāti rā tēnā tātou. Ka timata taku haere ki runga o Pani Taiheke whakararo ki te awa Waingōngoro ka tau ki te ki te one ki Waihī kūpapa atu au ki Manawapou i reira tū ai te hui i oati he tangata tōmua he whenua tōmuri. Haere tonu ana taku haere ki te pātea nui ā-turi wākanakana atu ki Whenuakura hoki anō ki te ahi o Tahurangi o Ruanui mō Oaonui tēnei. Ka turi, ka moe i a Rongorongo ka puta ko Tāneroroa. Ka moe i a Tāneroroa ka puta ki a Uenuku Puanake, ka puta ko Ruanui, nei rā Ruanui, Mo'owaonui kua tae mai ki runga i a koutou, taku iwi o Taranaki iwi. Tēnā tātou. Ehara i te mea e tārua ana i ngā kōrero. Kua kōrerohia engari ka tika me whai wāhi tātou tēnei koroua, katahi anō ka hinga i ngā, i, i, i ngā pō tata nei, kia koro Henare. Me te mōhio, kua horo te waka o Aotea, kua horo a, a Taranaki mātongatonga i te rirohanga o tēnei koroua, me ana mahi ki roto i a, i a tātou, i a mātou o te tonga. Ka whakaaro au ki te wā o te hui aranga, ki taku kuia, a Kui Mākere, a Koko John i a rātou mā, tērā wā, me te mōhio ko tērā hui te hui aranga, te wāhi i huihui ai tātou te iwi Māori i tērā wā. Nō reira, waimarie i tēnei reanga i a tātou i tēnei kaupapa a Taranaki tū mai, he kaupapa anō hei huihui anō, engari me whai whakaaro ki tērā koroua o tātou, hoi, ka waiho ma tōna iwi a Ngāruahine ia e kōrero, Ka waiho ki reira, me te mea nei ki roto i a mātou i ngā wiki tata nei, tēnei mate te momori, kua ngaua kino nei ki roto i taku hāpori, ki roto i a Te Hāwera. Me whai whakaaro tātou kei hea te rongoa, kei hea te rongoa. Ehara i tēnei wiki tata nei, engari i ngā tau tata nei kua pēnei, kua ngaua kinonia, kino nei tēnei mate ki roto i a mātou. Nō reira, kei konei mātou, o Taranaki mātongatonga o te maunga e rapu rongoa, me pēhea tātou e whakatika i tēnei momo mate i roto i a tātou. I runga i tērā, e kī ana te kōrero ki ki konei, ko te pō te kai ari o te rā, ko te mate te kai ari o te oranga, rātou ki a rātou, a tātou ngā kanohi ora ki a tātou. Tēnā tātou. Ā, ka tae, ka tae tōmuri au ki te kēti i tēnei ata, ka kite au i aku pāke, ka haramai ki te punua, ki au, ki te teima, ka mea atu, ko koe hei kaikōrero. Kotahi te whakautu. Oh, āe, ka pai. Ka pai. Koi te pēpi, ka tika, ka tae anō au ka hoki mai ki te kāinga, ka. Ehara i te mea ka toro āku kōrero, kua e rārangi roa te haere ake nei. Engari e mihi ana ki a koutou Ngāti Tamarongo, Taranaki iwi, e kī ana te kōrero, Taranaki iwi tōngai harakeke, ā, kei konei koutou e tōngai ngā iwi e waru o Taranaki maunga ki runga i a koutou. Ka hoki atu ki ngā kōrero o Puna i runga i te Pukamata. E hia kē tau ki muri i tae mai a Taranaki tū mai, kotahi noa te tiriti, ka kuhu atu te katoa o ngā kaupapa ki roto i tēnei tiriti, arā, kite i tēnei, me te mea nei e haere tonu mai ana ētahi i ēnei rā. E mihi ana ki a koutou te hau kāinga. Ā, te komiti, Taranaki tū mai, ā, mihi ana ki a koutou, te nui o ngā, ngā mahi te whakarite i tēnei, ahakoa kotahi te maunga, E waru ngā iwi, me te motuhake o ia iwi, o ia iwi, o ia iwi. Nō reira, kua tūmanako, kua tutuki koutou i ngā wawata o ngā iwi e waru. Nō reira, mihi ana ki a koutou. E kī ana a Kororuka, Tū mai Taranaki, tiketike mai rā tātou. I tēnei tau 2025, ā, kua tiketike te maunga. I tū Te Matatini ki roto i a mātou, ngā ringa hāpai o tērā kaupapa, Ā, ka peka mai ki tēnei kaupapa, ko koutou hoki ngā ringa hāpai o tēnei kaupapa. E mihi ana ki a koutou, mihi ana ki a tātou, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnei tātou. a Matariki. Ka noho ki ngā pare o Tautoru. He te mōhio tātou koia te kairuri o te tau. Tahitahi ki a Pipiri, ruarua ki a Hongongoi, torutoru ki a Hereturikōka. Pāpā Ruaātai, Rima ki a Iringanuku, Ono ki a Iringarangi, Whitu ki a Iringakerekere. Ka kerekere te wai, ka kerekere te kai, Ka kerekere te tangata. Ka tū a Rēua. Ka heke iho a Uruao. Tautau te kai, tōtō te tangata. He tatau ānui, he waka puari. I te ora, i te ora kua tau ki a tātou i tēnei wā. Ko te hoa o te ora e Uncle Hēnare. Ka tae mai a Uncle Hēnare ki ngā tangi ana. Ko ōna kupu ake ake. Kaua tātou e moumou i te mate. Whai atu tētehi hoa hou. Me pēnei te kaupapa i tēnei Taranaki tū mai. I tae mai a Ngārauru He waka whakatau i a rātou. Ko te kupu i whārikihia te kaikōrero. Kāri te nuinga o mātou mōhio ki a mātou anō. Nō reira, ka noho tahi Kōrero whakapapa. Nō kotahi. Mahi ngātahi. Haere tahi i runga i te kaupapa a tāua nei. Tēnei a Ngāruahine, kua kawea mai i te Kuini o Waiporoporo. Engari anō mō tēnā, koia te Kuini o te pātai. Ka patapata pātai i ngā wā katoa. Ka tae mai te tamaiti hou ki te pā. Ko tōna pātai ki a ia, Hello honey, what's your name? Koina te āhua o tōna manaakitanga. Te manaakitanga o te tangata. Nō reira Lola, kua tau koe. Kua tau koe ki tēnei kaupapa, harikoa te ngākau. Ki ēnei taonga, ki ēnei taonga Ka tohu ki te tima toa. I mea mai a Ruakere, ko te tino hoa o Rongo, ko Tū. He pukenga tō Rongo, he pukenga anō ko Tū. Kare e kore, ka kite a Tū ki roto I te tēpu uka. Ka tino werowero tātou ki tērā kēmu. Te tērā kemo o ā tātou kuia, o ā tātou taueke, ā, ka ora anō ki roto i tēnei kaupapa. Ehara i te mea kia tōrongi ngā kōrero atu i te kua tae mai a Ngāruahine. Te waka nui i tēnei kaupapa ataahua. Nō reira, Taranaki. Ngāruahine kōrua, mihi mai, mihi mai, mihi mai ki a Ngāruahine. Pai. Au, au. Ko Taranaki, Taranaki iwi. Ka mihi. Ka mihi ki tō koutou mana. Ka mihi ki tō koutou reo. Ka mihi ki tō koutou manaakitanga o tēnei kaupapa ki runga, ki raro, ki roto, ki waho, rire, rire au, pai mārire. Tūturu o Whiti Whakamaua kia tīna. Tīna. Haumi e, hui e, tāiki e. Anō reira Taranaki iwi, te ātaahua tuku mai i tēnei ata. Ā, pēnā ki ngā Olympics. Ā, pērā, pērā ki a, ā, ki te Koroneihana tū tuatahi o tō tātou Kuini a Nā Waihono i te pō. Engari, tōna kōrero nui, 2 miniti noa mai e a kaikōrero, ā, aro ki te kaupapa, nā reira, me noho au. Pai mārire. Tērā pea he tohu tērā kia 2 meneti noa iho nei. Engari anō me pēhea te 2 meneti ki ō tātou nei mate. Tūwiri taku manu he whare rau rere waka o Maomaki ko anga te rangi. Ka riro te mokopuna ka riro tōna pā waki rihea ki runga te moana tōrino. Ka huihui ki te wai nōna kura waka rau wike te ā ki runga te kaha o Pērānui. Ka hinga ka mate tana ika. He tangata! Ka mātakitakina he te tini o Taramainuku ka mātakitakina he te tini o Taramaka. I aha rā te ika mai a kau? He ninihi, he taniwha, he parata, he tangata te ika moe a kau. Ko koutou rā kua whakarauika mai nei i tēnei wā tonu. Huihui mai nei ki mātou i tēnei wā kōkiritia tētehi kaupapa ora. Ko rongo anō tērā e tau pai tēnei o ngā āhuatanga o mate, o ora. Ka huihui mai rā koutou Ki Wēnuku Pouri, ki Wēnuku Tangaroa, Tangaroa Ruaki Pouri, Ruaki Pouri, ki te tatau o te pō hinga mai ai a Hewera o Kongō. Kua tahuna tērā o ngā whare mate e kōrerotia ana i roto i a Tangaroa. Ko koutou rā tēnei wā, ka huri hai aa, hai ika ka anapanapa una'i. Ā tōna wā ka whiu atu rā koutou ki te rangi hai aa. Hei whetū ka napanapa e kōrerotia mai rā a Ngāruahine. Nō reira koutou e pīataata mai nei kei mua i te te maria o te tangata. Kua hau mai rā mātou i tēnei wā hei aa, kia tangi, kia hotuhotu, kia māhukihuki, ko koutou e tau, e tau, koutou ki koutou. Hoki mai rā tātou ki tō tātou nau kaupapa. Ō, ka rongo au i ngā oka ki taku, ki taku tuara, i te mea ka mau ai i tēnei tohu a Tiatiawa me pēhea rā te kaupare ake te reo ngā kōrero. E rua au, tērā pea, Ruanui. E rua au, e rauru au, He awa au aue. Taea ai te tuitui haere koe reotia mai nei he toka. Te kōtuitui ai tātou nā runga i ēnei o ngā kōrero waihotia o tātou nei mātua. Ana ka hoki anō ki tāu nā kōrero mō tō tātou nei rangatira a Matakātia. I te hokitanga atu rā, ā, puta tā te werowero me tana Kupu whakamua, mutunga. Kīhai ahau e hoki mai rā ki tēnei takiwā o te Tai Hauāuru. Ka hoki au ki te riu o Waikato. Kīhai au hoki mai nā runga i tō kā ki te kaupare ake i te pakanga, kua tau mai ta maungārongo ki a koe, e tau, e tau, E rarau. He meʻenga tēnei oki ki ngā waihono i te pō. Tō tātou nei Kuini, kua tū hei aa hei kanohi mō rātou e tūtū mai nei. Tērā pea, ko te rangi mokopuna, ko te rangi tātarakihi tēnei. Tēnei wā e pekapeka haere ō tātou nei tarakihi hei oranga mō tātou i tēnei wā tonu. Ā, tērā pea me kōrero mō te kaupapa. Taranaki tū mai! Āe, āe, kua ara ake anō tātou. Nā runga i tēnei āhuatanga, te tuitui tātou i a tātou anō, ahakoa te tohu, ana, kei reira te whanaungatanga. Mihi kau ake rā ki ngā ringaringa, ngā waewae, te kāhui o Taranaki, koutou rā e whakakanohi mai nei, e whakatinana mai nei i tō tātou nei kaupapa i tēnei wā. E mihi kau ake rā ki ōku whanaunga, Ōku iwi, tānga o Hoe, Takakohi i reira, a Ngāti Hine i reira, kei wariwari i a tātou. Rākei nui, rākei roa, rākei kōhīhī, rākei kōhāhā, rākei kapua ki, rākei nui ki te kapua. Ko koutou rā anō hoki e tūhonohono mai rā ki mātou o Aotea, o Kurahaupo, tātou ana o tātou, Arā, rākau mātua, ana, koe anō hoki tō tātou nei tohunga e ahu mai rā i a Whitikau, ana, i tō tātou nei takiwā o te kāinga nei, o tētehi kāinga ōku. Ā, nō reira, e taea te tūhonohono tātou ā-tupuna nei, ā-whanaunga nei, ā-iuka nei, aha rānei, ā-kaumātua nei, kāore anō au kia tae, ā-pōtae nei pea. Ā, nō reira, mihi kau ake rā ki tātou. Ā, hei haere pēnei mai rā tātou, kei te kitea mai te tini o te tangata e pārekareka mai ki tēnei o ngā momo huihuinga, ā, me te mōhio, ā, ā tōna wā ka peka atu rā ki wāhi kē. Ā, nō reira, e mihi kau ake rā ki tātou me tō tātou nei kaupapa. Ā, nō reira, e, e tū ake tēnei, mihi ki ō tātou nei kaumātua, ō tātou nei kuia, Ko tātou nei taueke, kua roa e kōkiri haere i ngā kaupapa whai oranga ai tātou i tēnei wā. Ko, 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 ko tātou, mātou, anō hoki, kua whai hua. Ā, nō reira, he koange te ngākau te kitea atu rā o tātou nei pāki, ā, o tātou nei kaumātua kuia. E, e konei tonu nei, anga tō tātou nei, ko mātua tīraha ake rā, ā, ki roto, ā, i tō tātou nei whare mate i tēnei wā, ana, kia noho tātou katoa, mokopuna mai, pākē mai, ā, kaumātua mai. Mihi kau ake rā ki te kaupapa, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā tātou katoa. E ngā iwi o te motu nei. He raukura tēnei, e titia nei e Te Āti Awa, i te iti, i te rahi, te katoa. E ngā iwi o te motu nei, nō ia rā te whenua nei, manaakitia rā ngā iwi, i te iti, i te rahi, te katoa. Kua tuku atu a Te Whiti, nō runga i ana mahi pai, nō runga i ana mahi tika, i tōna ngākau pai. Ā, kua tatū mai rā tātou nā runga i te ngākau pai. Kia pai ai te noho, kia pai ai te waka taetae, e pai ai anō hoki te noho tahi nā runga i te whanaungatanga. Tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā tātou katoa. Waiho mā Jamie e tahitahi i ngā para. Poua ki runga, poua ki raro. Pau iho rā ki tō tātou tupuna maunga e tū mai rā me tōna kōrero. He puna koropupū ā kua tukitukia nei te poaka, he kore nei mimiti, he manawa whenua ka pupū ake, ka pupū ake, ka pupū ake. Kei runga i a ia ngā, ngā wai, mātao, kei roto tonu iho mātou kamo, hō tātou kamo. Ngā wai wera mō rātou kua riro atu rā ki te pō. Nō reira kua tau mai te kawe nei i hō tātou mate. Taku wahine anō ka mate i te 2 tau ki muri nei. Te wā i manaakitia tēnei kaupapa e kawe i a ia. Te kawe hoki i tērā pō nō roto ana mai rā i te uru o te rangi. Te kapa o Ngāti Mutunga Uncle Les, rātou ngā pou i roto i ngā tau. Tānotia rā ki hēnei kua kawea i te rangi nei, ana, hō tātou mate i roto i te 2 tau kua taha ake nei e tangi ana, e tangi ana, e tangi ana. Ka huri nei ki ngā mate o te wā iti nei. Ko tēteu haku pāpā anō, he taokete anō rā ki a mātou, ko Uncle Neil Johnson tēnā ka ngaro nei. Te rātu pō, ka riro anō hoki te mokopuna a tā Māui Pōmare, te tama a Te Rākāherea, a tō rangatira Pōmare. Hei te Rātapu anō ka kawea haia ki tērā o tātou marae ki Hongoeka. Tatū atu rā, ana ki tō tātou pou, kia Pāpā Henare, te tauira o tēnei mea te whakapono, mahara, a Koro Henare, mō te taha wairua, mō te whakawhētai, te whakamoemiti ki tō tātou Matua nui te rangi. Nā kōrero nei ko ia te pau o te huiaranga, te pau o ngā kaupapa wairua Katorika ki Taranaki me te motu whānui. Me te mōhio anō kua hoki a ia ki tōna kura i tēnei ata, ā, hei te ahiahi, nā, ka tau atu a ia ki tērā o tātou marae ki Waiokura. Nō reira ko rātou ki a rātou, kua riro atu rā ki te pō. Koe anō rā ko tātou ngā kanohi ora, kua ū nei, ana ha tokomaru waka tēnei. Nā te, nā te nui o ngā utauta o Ngāti Tama, ngā taonga, ana i riro i a rātou, i a mātou i tērā atu tau, ka tata totohu tō mātou waka. Koe anō kua tae mai, kua ū, kua ū mai i tēnei rā. Nō reira, kua ū mai, tonga, ko ngā ware tūranga kōrero i hēnei rangi, ko Tamaariki, ko ia te ware tūranga kōrero o Ngāti Tama. Tamaariki e tū nei ki Pukearuhe. Hoki mai ki a au, ko te aroha. Ko te aroha o Māui Pōmare. Tō mātou ware tūranga kōrero kia mōhio mai rā koutou. Hei te wetu o Pēpuere, ka tā anō te kawa ki runga ki tō mātou ware, ki te marae Urenui. Nō reira tēnei te mihi atu ki a koutou haramai e rarau, RSVP mai anō hoki koa. Haramai e rarau. Tō mātou whare tūranga kōrero te aroha. Tatū atu rā ki au anō ko Ngāti Maru Aranui. Kua kōrerotia e Ngāti Ruanui, Ruanui mohoao nui, ā, ko Maru anō hoki tēnā. Mai mau, tātou. Maru Aranui mohoao nui, hoi anō rā tō mātou kuia i konā tō mātou whare tūranga kōrero ko ngā rongo. Hoi anō koinei, kua tae mai ngā whare tūranga kōrero o Ngāti Tama, o Ngāti Mutunga, o Ngāti Maru Aranui, hei tāpiri atu ki ngā ware o Te Atiawa nui tonu. Hoi anō rā ko tātou hēnei kei ngā wanaunga. Me pēnei rā te kōrero, ko te nuinga o hēnei, ā, he Taranaki iwi anō hoki. Hoi anō rā kua tae mai i runga i te karanga o Tamarongo, o Kahumate, me tērā hapū o tātou e hono, hone, a Ngāti Aumia. Nō reira mihi mai, whakatau mai ana i a Tokomaru waka, i ō mātou iwi, kia mōhio mai rā koutou, Kua tae mai he rā o ngā wanaunga nō roto ana mai rā i te tau, tauihu o te waka a Māui, Ngāti Tama o reira, kia pai ai te pakanga o Ngāti Tama ki Taranaki nei mō ngā rā kei mua i te aroaro. Nō reira mihi mai, whakatau mai ana i ngā iwi, ngā iwi katoa o Taranaki. Tika ana te kōrero, kotahi anō te maunga, e toru ngā waka, e waru ngā iwi engari anō te kōrero o ngā mātua e kore hoki e taea e mate nō te iwi kotahi. Nō reira koia rā te kaupapa o tēnei huihuinga, he whakapūmau i ngā hononga, tēnei mea te kotahitanga, he pai hoki te tohe me te pakanga. He pai hoki te tohe me te pakanga, mei ka puta he ora i roto i te tohe me te pakanga. Kua kite hētahi tauira i roto i ngā rangi nei, Mō ngā take tōrangapū waihotia hērā ki te taha. Hoi anō rā ko tō tātou mana Māori motuhaketanga kei ō tātou ringaringa anō kei ngā iwi e waru o Taranaki. Nō reira kia kaha rā tātou i runga i te koa me te hari. Koia ka hoa, ka koa ka hari. Kua tae pēnei mai rā tātou ki te mahi ngā mahi, anā kia puta anō rā tātou ki te ora. Nō reira e tū tēnei kaupapa me taku mihi ki a Mike Neho. Nāna te ingoa mō tēnei kaupapa kia mōhio mai tātou. Nā Mike Niho tēnei te ingoa mō te kaupapa nei, tērā toa o Ngā Rauru ki tai. Hoi anō, kāre nō haia kia tae mai, hoi anō, me mihi ka tika ki a Mike. Koutou rā whare, whakaaro nui kia tū tēnei kaupapa hei kaupapa mō tātou. Nō reira maringanui ko Mike, Koutou rā, nā koutou tēnei kaupapa i whakaara ake i te wā o te kōangiangitanga. Koe anō rā i hēnei rā kua maru nei tō tātou kaupapa, nō reira me maru i runga i te koa me te hari, huri, huri noa, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā rā tātou katoa. Tokomaru, tokomaru te waka tamariki te tangata, runga ra ke ora te tohunga tokomaru iwi e puta i te waka tipuna e. Te waka Ka ū te waka ki te waka tokomaru karapotia te ipu o te ika kau ki Moakatino Wakatū tōna whare ko Marae Rotuia e Wakapiritanga i tōna iwi nei e. Ana uri. Ane rā ana uri Ngāti Tama mai mōkau ki Rara tae atu ki Tītoki ko Ngāti Mutunga mai Tītoki ki te rau o te huia mai te rau o te huia ki Whakaūrangi ki Ōnukutai Parihera e o Te Āti Awa ko Ngāti Maru ki uta te ipu wai o Waitara e. Kāti rā, kua kōrerotia ngā tongi o Te Atiawanui. I roto i tēnei o ngā waiata, koe anō Wiria Matua te kai runga, Wiria Matua te kai raro. Wiria te kāuta, Wiria te kātai, Wiria kia ū, Wiria kia mau ki tō tātou kaupapa, Turuturu Ōwiti waka maua kia tīna, Haumi e ui e! Te kura e, te kura e una, te kura i tupua, te kura i tawhito, te kura i tiki mai i Waiki, ka whitia te nuku, ka whitia te rangi, kia tīna, kia wena, kia toka te kura ki runga ki te whenua, ki runga ki te tangata e tau nei, e tau nei, e rongo, whakairi i ake tūturu whakamaua kia tīna, haumi e hui e, ko tutuki te taha ōkawa. Ko tuku ngā mihi e tikanga e hāngai ana ki te kaupapa whaka, whakahuihui nei i a tātou. Nō reira, kei aku tuakana tēnā koutou. Ngā reo o ngā iwi e mihi ana ki a koutou, me ngā kupu kua pupū ake, kia akiaki tātou i roto i ēnei rangi mō tō tātou kaupapa whakangahau nei. Nā, kua mōhiotia nei te tīmatanga tau, ko Matatini tērā, ko Mat, ko Aunty Maata, Nanny Maata te mate o tērā wā, nā, ko, ko Uncle Henare tēnei kaupapa ātaahua o tātou. Kaupapa mate, kaupapa ora. Nō reira, i runga i tērā, ētahi o tātou e peka ana ki runga i a Uncle Henare te ahiahi nei, ka tika koutou e whai wāhi kia, kia haere mai ki te tautoko, kia haere, haria ngā kupu ki runga i a, i tō tātou pāpā. Tēnā koutou, kia ora tātou. Just an opportunity whānau um, to uh, just remind us what the kaupapa is about, Taranaki Tūmai on behalf of the Taranaki Tūmai Trust, and I wanted to just acknowledge the other trustees because they're usually pretty quiet. So um, I just got to remember their names now. Ruakiri is, um, Ruakiri is become our photographer today. We've got many skills in our, our group, but Ruakiri of course, Ruakiri is hosting Wānanga here today, whānau. So I'm hoping that the, the, this particular uh, whare wānanga will be full later on today. Um, it's, it is about two and it is about rongo. And I'm very pleased to announce that Tangaroa is also in the mix this year with surfing. Um, uh, but um, but um, in terms of wānanga space, we really wanted to ensure that wānanga uh, was elevated um, this kaupapa. So, hoki, hoki mai ki tēnei whare tūranga kōrero, tēnei tēneti, uh, kia tū i ngā wānanga te ahiahi nei, or you've got an option of going with Glenn to plant our kumara. Uh, whānau, so it's not just about sports and kapa, but just to um, acknowledge our, our trustees, uh, Te Aorangi, as recent, kei hea koe Te Aorangi e tū, not the, kei hea koe. Uh, kia ora Te Aorangi kei muri. Um, Leanne Mātuku, I didn't see Leanne today, but I did see Andrew, so you can wave for Leanne and Andrew. Oh, ka pai, kei konei, e tū tēnā koe tuahine, very important addition to our team. Rawinia Leatherby, kei hea koe Rawinia? She's very much present. Uh, tēnā koe, tēnā koe Rawinia. Ai, kei konā, beautiful. And um, Howie, of course, tēnā koe Howie's been one of, on, on our trust since the start. And, um, and I've also been there as well, whānau. So we're, our role is just to make sure um, ko taku hari koa, ko te rauna tua, tua, tuarua tēnei, kua hikoia te maunga, uh, with Ngāti Tama hosting a couple of years ago and doing an awesome job. Um, we've, we're starting the second round. And I just think back to 2009, whānau, and at, at Te Atiawa at Waitara at Owai, um, yeah, we really just only needed one tent, and I think it was half full. Uh, so, um, you know, where, where it's coming, and taku whakamihi nei um, ki ngā iwi. Once it went out and, and went out to Rauru and, and, and so forth into the big towns of Waverley, Manaia, Urenui. Um, you know, I, I don't think that's going to happen again, whānau, the way uh, with, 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 the, with the registration numbers being up. So, and that's, so we're, we're, we're doing, a, the, the trust will be reviewing. And I know there's been a little bit of angst around not being able to um, provide activities for those, particularly those of you that are, that are into the competition side of things. So come and get into the mara and come to the Wānanga Space whānau. Um, what's really important to us is, I just want to acknowledge Jackie and our trustees, Taranaki Iwi, uh, even though we've got Ngāti Mutunga Chair is, is on our trust. It's Taranaki. And the Ngāti Tama chair is also on Jackie's trust. So she have, she's got two other chairs on her table. But I want to acknowledge all of our Taranaki iwi trustees, because they also, as, as each iwi have done in the years, our, our PSG teams are really getting behind to support, as you have with this year. So thank you to our Taranaki iwi, and particularly our kaimahi, Taranaki iwi kaimahi. they've, been, they've been all over the site, and I just want to really acknowledge the work that they're doing. And also with, with a little bit of support of the Tongai, Te Tōpune Ngārahu team. So a um, lot, lot of work going on in the, on the background. I'm going to go through a little bit of a list, and I'm asking you to bear with me because the sponsorship on this event has, has been huge. And I want to just acknowledge all of our sponsors. And we've, all, we've even got really flash, we've categorised them. And you categorise them based on how much you gave, so yeah, we'll, we'll leave it there. But Toi Foundation are, are in our sort of what we consider our code, our, our, our gold sponsors. Or they've been supporting us for 10 years, Toi Foundation. Parinini ki Waitotara, ko tātou anō tērā tēnā koutou, just to acknowledge their team, they've come in, in, in for support. We've also had Te Karauna, tautoko ana, Department Internal Affairs, DIA, came at a very high level. Dave Haskell and his, his role and the, and the team in there supporting a kaupapa that they see is having a huge impact. And then we go into the silver, so we're dropping a bit funny, but it's all good. It's all good. You might, you might jump up into the gold next time. Tui Ora team, they really encourage you to get to their hauora spaces, tēnā koutou. Silks audit, we all get audited by Silks, and we, play a, we pay a lot of money to those guys. they're, they're giving back a bit, thank you. Kia ora Silks. Powerco have been in support, and of course Sports Taranaki have been pretty much supporting this kaupapa since day one. And then we go into our bronze sponsors, Cleland's Construction, doing a lot of work on, for our iwi, doing a lot of work out at Pariaka and other places. They've come and support One New Zealand, Koha in terms of first aid, Methanex, Koha and then Frontiera. And these were a lot of the relationships we had at Matatini whānau, so I just want to acknowledge those. But it, wait, it gets better. We've got the Manaaki Pack, so this is quite a big list, and I really want to acknowledge them because they really support ANSCO, supported all the state, of course. Pariaka Mara, tēnā koe, koutou ors. You know, if you, if you remember back to Matatini again, we had a big, we had a big, they planted early, they planted early again this year, tēnā koutou. CE Flemings Limited, digging, digging the hangi holes, because we got a lot of hangi baskets this year, as we have in recent years. Puma Darts have, have supported the dart gear. Doc team have been helping us this week and with pack in and pack out. So I just want to acknowledge that Jamie, Mark, you know, they've, they've really come in to see how they can support. Rico with printing. we've got Downers with the traffic manager many out there. Just want to make an announcement, finally, we're going to close the road tomorrow, which is a big job between the, the event centre and, and Opunake High School to get a road, a main road closed is not an easy feat. but the Downers team are really conscious. We're really conscious of our tamariki whānau. So just be careful around the road. It's not closed today and there's a bit of movement. So Downers, thank you. Sinclair Electrical Refrigeration with generators and so forth. They're a local firm, whānau. Andy and the team, Opunake whānau, they're coastal and they've, they've, they've jumped into support. game changer with a lot of our merch. Whānau, everybody, the merch is looking pretty cool, team. See who's got the best. We might have a prize on that. South Taranaki District Council, of course, with, our, with the fields and the, the venues. Gas and plumbing, we've got a lot of a lot of underground work going in terms of preparing for an event like this. Again, the, the relationships we built during Matatini were really handy. Speedy signs, make sure you read the signs, please, whānau. don't, don't, don't text me asking where something is. graphic signage, spuds, discount fruit and, and veggies, hire pool, discounted gear, Simon's Group, the water truck, they've been coming in for a while, that water truck, for the last few years. Taft, the water, water coolers, the leading traffic with traffic management, Mad Butcher, I think we've all got accounts there. Teagle Foods, of course. Our Ngā Iwi o Taranaki team that have just been helping to support the Taranaki team. Te Korimako, tēnā koutou. Whānau, we get, even if you don't arrive at the event, whakamihia. Now, I know, and to all of those that are watching online, you should be here, ka pai. Opunake board riders, thank you, bros. It's taken me nine events to get surfing into the... Te Kura Kaupapa Māori o Tamarongo, tēnā koutou. Now, there were acknowledgements today of you know, Te Rū and others, Auntie Marta, that were here, tamariki have been through here, and a lot of our tamariki coming back to the space. Tēnā koutou, tēnā mu kōhanga reo, mihi ana, mihi ana. And of course, Opunake High School, that Taranaki iwi owes the whenua, ka pai Andy. Mihi ana kia koutou, but we're using their fields. Well, it's our fields, but we're using... and then Yarrows, of course, the Yarrows whānau down there. So they're our sponsors, whānau whakanuia. So e toru ngā pau o tēnei kaupapa. Whanaungatanga, kōtahitanga, taranakitanga. So when you're a bit hoha during the weekend, you're a bit nitty about the referee, or the volunteers haven't led you the wrong way, remember they're volunteers. Just think of whanaungatanga, and think of kotahitanga, and think of taranaki tāna tātou whānau. Kia tau ngā hutanga engari, koera ngā pau i te tīmatanga tainoa ki tēnei wā. Just again to acknowledge the hau kāinga Dennis Tahau, was supposed to come and have some words, but he said kei a koe whare. Robin Davey and Charlie Marekura, John of course. But I also want to just acknowledge finally our iwi coordinators whānau. The iwi coordinators out of each of the iwi, I think they huied every week and then had Zooms, but the way that they're working within the iwi teams, and of course those that are working on sports, coordinating, e te iwi, ko nui tērā. Whakamihi nei, ngā whakarite, tēnei a Taranaki tūnā me tēnei tau. So me hoki ki tērā waiata o tātou, nā ruka te waiata, tika tonu tō Jamie kōrero. It was Mike Neho, was probably down at the pub. But he had, we were getting quite technical on names, and he reminded us of about tū mai Taranaki tiki tiki mai rā tātou e te iwi. I just want to, just one comment on my son. My son actually listens to me sometimes, but Uncle Hinare, when I was a child, hui aranga was this kaupapa. That's when I was going to church too. But that was our kaupapa every Easter, and so Uncle Hinare, you know, just in terms of he was always the MC when in my childhood. So just, and the fact he's heading down to Hatapawa today, all of that that we bring to the kaupapa, and those of us that will be moving out a little bit like you did last time, Jamie, with your whanaunga. But those are kaupapa that we still embrace as we embrace kaupapa ora. Tū mai tātou e te iwi, te he piki ka paipai. Mai atu e Aue taukiri e Tū mai Taranaki e Tike tike mai rā tātou Roto i te karatapu hapai katoa mana Tara tika ki a rangi e Tara tika ki a rangi e Toro tika ki te rangi e, e tū nei, kia ora tātou e, e tū, but please sit. E noho.